Mae dylunio'n rhan bwysig o ddatblygiad eich cynnyrch. Ond, nid dim ond sut mae eich cynnyrch yn edrych ac yn teimlo sy'n bwysig. Mae dyluniad eich cynnyrch hefyd yn golygu gwneud yn siŵr ei fod yn ddiogel ac yn addas i'r diben. Ac mae hefyd yn hanfodol wrth weithgynhyrchu eich cynnyrch. Mae dylunio'n broses eithaf cymhleth, ac oherwydd hynny, mae'n bosib y byddwch chi'n gwneud y gwaith dylunio'n fewnol. Mae'n debygol y byddwch chi'n defnyddio gwasanaeth dylunydd. Y briff dylunio yw'r peth allweddol wrth gynnal trafodaethau â'r dylunydd. Yn gyntaf, bydd y dylunydd yn ei ddefnyddio fel pwynt cyfeirio. Bydd hefyd yn eich helpu i gael dyfynbrisiau tebyg am debyg gan ddylunwyr, er mwyn i chi allu cymharu'n ystyrlon a gwneud penderfyniad ar sail gwybodaeth. Yn olaf, mae'n golygu y bydd ffocws clir a diamwys i'r cyfarfod dylunio, yn enwedig o ran anghenion y cwsmer, y costau a'r amserlen. Yn fyr, rhaid i chi ysgrifennu briff dylunio. Y nod yw cyfleu darlun mor fanwl â phosib i'r dylunydd. Yn ogystal â gwybodaeth am y cynnyrch rydych chi'n ei ddatblygu, bydd y briff dylunio'n cynnwys gwybodaeth am gefndir eich cwmni, gwybodaeth am y farchnad lle bydd eich cynnyrch yn cael ei werthu, gwybodaeth am y gystadleuaeth ar gyfer eich cynnyrch, pris gwerthu arfaethedig eich cynnyrch a sut rydych chi'n bwriadu ei farchnata. Byddwch hefyd am gynnwys canlyniadau gwaith a wnaed yn ystod cam datblygu cysyniad a dadansoddi busnes eich prosiect. Bydd hyn wedi rhoi atebion i chi i gwestiynau fel, Ydy'ch cynnyrch neu'ch gwasanaeth yn datrys problem? Ydy hyn yn broblem go iawn neu'n broblem ymddangosiadol? Ydy hon yn eitem mae'n rhaid ei chael neu y byddai'n neis ei chael yn unig? Pam fydd y cwsmer yn prynu'r cynnyrch neu'r gwasanaeth? Beth yw'r pwynt gwerthu unigryw, neu'r USP? Mae pob rhan o'r briff dylunio'n bwysig ac mae'n helpu'r dylunydd i ddeall yn iawn beth rydych chi am ei gyflawni. Mae 'na fformat a awgrymir ar gyfer briff dylunio yn y modiwl hwn, yn ogystal â thempledi i'ch helpu. Ac os ydych chi'n meddwl nad oes gennych chi amser i baratoi briff, mae'n werth i chi cofio'r sylw hwn gan.